The Chin Post in nan kut kan in tlaih ṭhan hna. 2024 zing ni 25 zanlei thawng chimnak kan thawk ṭhan cang lai. Marat Farm Bawl ka si. September 22 caan ah Lawngtlai khua i dawr pakhat ah tangka 10,000 a firtu pa cu Yakhan miphun a si tiah Lawngtlai tualchung thawngzamhnak Lawngtlai Post nih a ṭial. Lawngtlai Post nih a langhter ning ah tangka firtu hi nizan ah khan Lawngtlai Police Station ah phakpi a si i bia zong hal a si cang. Theih khawh tawk ahcun Arakan Yakhan leimi U Mu Sing Aung i a fapa Mawng U Mint kum 24 a si. Tangka firtu Mawng U Mint hi tangka a firnak kala dawr ah rian a ṭuanmi a si i tangka a fir hnuah dawr ngeitu chungkhar scooter in Lawngtlai nitlaklei panh in a zaam. Zaamnak ah a hmanmi scooter cu Lawngtlai le Mampui karlak ah an hmuh hnuah amah zong nizan September 24 zinglei ah Diltlang South khua pawngah palek nih an tlaih i Lawngtlai ah an kalpi colh. CDF ASU cu Western Australia Myanmar Democratic Network WAMDN nih Ciatsing 100 leng bawmhnak an pek tiah Chin Defense Force ASU nih September ni 19 ah an thanh. CDF ASU nih SAC a hrambongh khawhnak ding le Federal Democracy a dirh khawhnak ding ah tiin Western Australia Myanmar Democratic Network WAMDN nih ciatsing 100 163,650 bawmhnak an pek caah ralkap dihlak le mipi aiawh in kan lunglawmhnak kan langhter. Bawmhnak nan pekmi cu CDF ASU nih man ngei tein kan hman lai tiah Chin Defense Force ASU nih an langhter. Yakhan ramkulh Chinmi umnak Aan khua ah Yakhan ralkap ULA/AA nih ralkap lut dingin mi an rawt hna i Chin mino tampi cu umnak hmun chuahtak in an zaam tiah theih a si. 2024 September thla chungah ULA/AA nih ralkap training kai dingin mithar an rawt hna i Aan peng chung um Duhkan, Suchin, Mawon, Taphia, Tazwe, Mecan cu Melap Mawng khua le Phawngtaw U khua hna telin a kiangkap khua hna ah a ummi Sumtu, Asu, Khumi, Lautu hmunram um Chin mino hna cu an zaam hna tiah theih a si. AA nih cu khua hna ahcun meeting an auh i khua humhimnak dingah ralkap training kai dingin camcawhfung an cuhter hna. Training dih in ralhmai ah an kan kuat lai ti an phan ruangah an mino pawl cu an zaam hna tiah tualchung mino hna sinin theih a si. A zaammi hna lakah kum 15 in 26 leng a simi nu zong an i tel i mawṭaw man le an eidin man ah minung pakhat ah ciat 5,000 hrawng an dih. Atu cu Chinmi umnak khua hna ah mino an tlawm tuk cang tiah tualchungmi nih cun an chim. An khuapi nitlaklei hmunram cu AA nih ukhruainak an kalpi caah tualchung mi hna sinin ngunkhuai zong an lak tiah theih a si. Chinram chaklei Tonzang khuapi ah eidin le thilri man a kai tuk i sii-ai cawk awk zong a cat tiah Khonumtung nih a ṭial. Chinram lei ah facang le sii-ai kai kho loin sac ralkap nih Kalay University hmai mingriat check gate in an kham caah atu bantukin sii-ai a cahnak le thil man fak tukin a kainak a si tiah tualchung mi nih an chim. Man zungzalmi thiṭum sii le detsa tibantuk pawl a dihnak a sau cang. Lufah sii le thlisi tibantuk zong a um tuk ti lo tiah khuami pakhat nih Khonumtung ah a chim. Kalay in Chinram chaklei ah thilphur mawṭaw an kai kho ko nain sac nih facang le sii-ai phorh cu an kham. Tonzang khua ah hin arti pumkhat ah chiat thongkhat, chapiap hmui tlangkhat ah chiat 2500, necia chiti pungkhat ah chiat 25,000, Asia mingko chiat facang tun khat ah 20,000 tiang a phan tiah theih a si. Tonzang khua hi inn 1,000 leng a ummi minung 8,000 deng khua an saknak a si. 2024 May 23 ni ah Chinland cozah ralkap bu nih an rak lak i atu ahcun khuami cheuthum cheuhnih tluk an kir ṭhan cang tiah theih a si. Chinram tel in Myanmar ram chung hmun dangdang ah a ra laimi suimilam 48 chungah ruahpi a tam kho i hmunram cheukhat ahcun thli zong a fak kho tiah khuacaan zohnak zung nih an thanh. Khuacaan zohnak zung nih cun Bay of Bengal rili in thli a fak lai i cu thli ruangah suimilam 48 chungah Sagaing ramṭhen, Mandalay ramṭhen, Magway ramṭhen, Paku ramṭhen, Yangon ramṭhen, Irrawaddy ramṭhen, Tanintharyi ramṭhen le Chinram, Kachin ramkulh, Yakhan ramkulh, Karen ramkulh le Mon ramkulh chung hmun tampi ah ruahpi a tam kho. Cu pinah Sagaing ramṭhen, Mandalay ramṭhen, Magway ramṭhen, Tanintharyi ramṭhen le Chin ram Kachin ramkulh le Yakhan ramkulh hmun cheukhat ahcun thli zong a fak kho tiah an langhter. Ruahpi a tam ruangah le thli a fah ruangah tilian a chuak kho i kokek harnak a chuak khomi a si caah tivapi kam ah a ummi hna cu a hlankan in i ralring dingah thawng an thanh hna. Tutan kan thawng chimnak cu mah vial hin kan donghter rih lai. Nan dihlak cungah kan i lawm tuk hringhran. Thaizing ah thawngpang thar he kan i tong ṭhan te hna lai.